Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, hamutuk ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka, Diretór AJAR, ASEAN Justice and Rights, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post. Ita sei ko'alia asuntu kona-ba problema, dilema ne'ebé mosu iha públiku, liuliu kona-ba indultu ne'ebé Xefe Estadu fó ba eis-governante na'in-rua, Señora Emília Pires ho Madalena Hanjam. I oinsá pozisaun ho sosiedade sivíl ninian kona-ba indultu ne'ebé ita-nia Xefe Estadu fó ba eis-governante na'in-rua ida-ne'e, ita sei dada lia ho Diretór AJAR, Señór José Luís Oliveira. Bom dia, señór. Bom dia. Bom dia. Benvindu mai Televizaun Timor Post. I hanesan ita hotu hatene katak públiku mós akompaña kona-ba prosesu indultu ne'ebé Prezidente Repúblika fó ba iha eis-governante Señora Emília Pires ho Señora Madalena Hanjam, ba krime imputadu ninian. Hanesan sosiedade sivíl ne'ebé durante ne'e mós sempre hakilar maka'as kontra i kritika maka'as ho desizaun ne'ebé Xefe Estadu fó. Ita bele be klarifika uitoan sobre asuntu ida-ne'e? Sin, di'ak, obrigadu, apresia ba ita-boot sira-nia konvite atu mai preenxe ita-boot sira-nia programa ne'e. Para uluk hato'o dehan hanesan ne'e, iha sosiedade sivíl, liuliu husi ami durante ne'e hanesan krítiku tebes ba polítika Estadu, ne'e buat ida ke tuir loloos sidadaun hotu bele halo. Sidadaun ne'ebé ke di'ak, sidadaun ida ne'ebé mak tenke neon-na'in matan-moris ba prosesu sira-ne'e, atu asegura katak governasaun ne'ebé mak hala'o ne'e respeita duni prinsípiu sira iha Konstituisaun, respeita duni soberania ne'ebé mak prevee iha Konstituisaun katak soberania ne'e rezide iha povu nia liman. Jadi, na'in-ulun sira-ne'e tuur iha órgaun soberania atu halo polítika bazeia ba Konstituisaun artigu 1, dehan katak RDTL bazeia ba vontade populár, tenke respeita vontade populár, vontade agora. Ba asuntu ida-ne'e, tenke respeita vontade da justisa povu nian. Povu ninia dezeju ba justisa ne'e, tenke respeita ne'e. Memang kompeténsia prezidente nian. Maibé la'ós katak, i depois prezidente halo konforme nia hakarak. Ida-ne'e labele. Ita-nia Estadu, ita sei adota rejime Estadu de Direitu Demokrátiku. Ita rejime demokrátiku, la'ós rejime ditadura, la'ós rejime podér absoluta, lae, lae. Prezidente, klaru, nia nu'udar, dala ruma ho ita-nia linguajen ne'ebé maka hanesan paternalístiku uitoan, ita dehan ne'e aman nasaun nian. Aman nasaun nian. Maibé aman nasaun nian ne'ebé ke la iha podér absoluta. Iha país sira seluk iha mundu ne'e, sira sei adota rejime monarkia, liurai maka hanesan xefe Estadu, maibé iha ne'ebá sira, podér liurai sira-ne'e limitadu hotu ona, kontroladu ona husi Konstituisaun. I nune'e mós ba situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e primeiru atu ita komprende, tanbasá mak ita tenke neon-na'in matan-moris ba ida-ne'e, tanba soberania ne'e, iha Konstituisaun ne'e soberania ne'e rezide iha povu. Soberania ne'e povu nia liman. Labele povu nonook tiha dehan órgaun soberanu mak halo konforme nia hakarak. Ida-ne'e presiza komprende. Agora, partikularmente ba asuntu ida-ne'e, tanbasá iha ami-nia pozisaun konsidera ida-ne'e inkonstitusionál, tanbasá mak inkonstitusionál. Memang klaru katak iha Konstituisaun artigu 85, alínea I, prevee katak ida-ne'e nu'udar kompeténsia própria prezidente, ne'e ka ita liafuan seluk ita dehan direitu prerrogativu prezidente atu fó indultu ba sira. Agora, indultu ne'e saida? Tenke komprende. Indonézia dehan grasi. I liafuan seluk mak dehan ita dehan perdaun. Ita perdaun, ita perdua tiha ema nia sala. Mas indultu la'ós perdua ba aktu krime, la'ós. Indultu ne'e perdua ba ninia sentensa, ninia hukuman. Ne'e, ema ne'e tenke hetan hukuman lai. Tenke hetan sentensa lai, mak foin prezidente fó indultu. Se perdaun ba ema nia aktu krime, ka ema ruma halo krime seidauk iha, la halo prosesu ruma, ita perdua de'it, ida-ne'e amnistia. Ne'e tuir Konstituisaun, ne'e kompeténsia Parlamentu nian, la'ós kompeténsia prezidente nian. Jadi ema ruma kuandu halo sala, entaun ita dehan, oh, lalika halo justisa ka, lalika halo julgamentu, lalika halo prosesu, ida-ne'e kompeténsia Parlamentu. Kompeténsia ba amnistia. Agora, prezidente ne'e, indultu ne'e, indultu kompeténsia prezidente ne'e, depois de tribunál tenke deside uluk lai. Agora, ida-ne'e mak ami, ita haree katak inkonstitusionál tanba prezidente bá hasai tiha ho liuhusi lei ida indultu ida foun ne'e, parlamentu sira hanesan hasai tiha kompeténsia tribunál nian atu julga ema ruma ne'ebé ke ita deskonfia sala ne'e, bá tiha ba prezidente. Jadi ema lalika julga, prezidente bá fó perdaun de'it. Ida-ne'e sala, ida-ne'e mak viola Konstituisaun, ne'e kompeténsia tribunál nian. I depois, ho indultu ba Emília Pires, ho indultu partikularmente ba Emília Pires, hatudu momoos katak prezidente viola prinsípiu prezunsaun inosénsia. Prezunsaun. Ita tenke, saida, bahasa Indonesia, praduga tidak bersalah. Ema ruma ne'ebé mak hanesan hetan prosesu julgamentu ba prosesu krime, ita tenke prezume katak nia inosente to'o desizaun tribunál averigua. To'o desizaun. Agora, se Emília Pires seidauk hetan prosesu ho kompletu, prosesu tanba nia halai, nia estatutu ne'e tuir lei, ne'e fujitivus, fujitivus ne'e buronan, buronan ne'e tenke bá kaer, tenke bá kaer, la'ós be saida. Agora se prezidente hatene hela nia iha ne'ebé ida, nia la kolabora ho parte justisa, ne'e prezidente mós komete krime hotu, krime dezobediénsia. Signifika be ita bele, ita-nia Prezidente Repúblika rasik, nia mós be komete nia krime. Ya, se ita haree ba faktus, haree ba faktus. Ó hatene ema ruma halo krime iha ne'ebé, dan ó la kolabora ho órgaun judisiáriu, signifika ó mós kúmplise, kúmplise ne'e turut serta, turut serta halo nia halai. Nia halai ne'e rasik aktu ema ruma halai husi prosesu ne'e, ida-ne'e mós krime ida. Krime ida. Jadi, ita haree prezidente nia hahalok ne'e inkonstitusionál tanba nia hahalok ne'e komete krime, komete krime barak ne'e. Komete krime barak. Krime dezobediénsia. Dezobediénsia. Uzurpasaun podér. Uzurpasaun podér ne'e hanesan ita hada fali podér ema sira-nian. Podér ida atu julga ne'e podér tribunál, la'ós podér prezidente. Prezidente tenke hein ema ruma kuandu saida, hetan ona sentensa, mak nia bele fó indultu. Jadi tanba indultu ne'e perdaun ba pena. Perdaun ba sentensa, perdaun ba, saida, kastigu. Perdaun ba ida-ne'e. La'ós, ema ida seidauk hetan kastigu, seidauk hetan pena, seidauk hetan kastigu, prezidente bá fó ona. Ne'e signifika prezidente mak viola be prinsípiu prezunsaun inosénsia. Prezunsaun inosénsia. Sin. Signifika katak husi Parlamentu Nasionál rasik mós, be liuliu kona-ba lei foun ne'ebé Lei foun ne'e Parlamentu Nasionál mak hanesan halo violasaun ba Konstituisaun. Hasai fali podér tribunál nian, fó fali ba prezidente. Prezidente ne'e la'ós juís boot iha ne'e. Agora komu ita, agora daudaun ne'e, se maun Xanana, maun Ramos Horta sira hanesan lamenta ho servisu juís sira. Depois prontu, ita bá muda tiha, ita muda fali juís ba, juís boot mak mai prezidente. Prezidente horibainhira mak bele investiga, prezidente horibainhira mak bele, saida, bahasa Indonesia, membuktikan bahwa ema ruma sala ka lae. Prezidente la, prezidente uza de'it ninia be, ninia konsiénsia, ninia sentimentu umanizmu, depois deside, agora ema ruma keta saida, bá aprezenta buat ruma ne'ebé maka hanesan be la tuir faktus karik ka oinsá. Agora dehan juís julga sala. Juís julga sala, tuir ita-nia sistema, sei iha mekanizmu rekursu. Mekanizmu rekursu. Ita tenke a favór, ita tenke suporta, saida, servisu tribunais ne'e para ita hametin ita-nia estadu, labele estadu ne'e depende loos ba ema ida. Depende ne'e, orsida ema ne'e mate, estadu mós rahun. Labele, ita tenke salva ita-nia nasaun ne'e, estadu labele depende ba ema ida. Labele. Hanesan mós, públiku mós be kestiona maka'as kona-ba be figura na'in-rua ne'ebé hetan indultu ida-ne'e. Liuliu be kazu loloos ne'e, kazu saida mak be Kazu ne'e iha momentu, kazu ne'e iha momentu, saida, Emília Pires nu'udar ministra Finansas, no Madalena Hanjá nu'udar vise-ministru Saúde. Dan momentu ne'ebá, iha situasaun ida ne'ebé katak ita-nia ospitál falta, saida, kama. Fasilidade. Fasilidade. Depois, prontu, tanba situasaun ne'ebé falta kama, prontu, sira prosesu projetu atu sosa, saida, akizisaun kama sira-ne'e, sosa kama sira-ne'e, Liuhusi single source, tanba dehan emerjénsia. Mas agora single source ida, ida-ne'e depois hatudu fali ba Emília Pires nia la'en mak kaer. Ida-ne'e tuir sira étika la, ne'e la loos. Se ó hatene, memang single source bele, iha situasaun ne'e razaun bele. Emerjénsia. Mas labele fó fali ba ó-nia família mak kaer. Ida-ne'e momoos ka, ne'e korrupsaun kan. Ne'e korrupsaun. Jadi ita tanba ida-ne'e. Agora, prosesu ne'e la'o ona kan. Hetan duni julgamentu, investigasaun no julgamentu, la'o tiha depois, señora Emília halai. Halai, ida-ne'e, ema ida halai ne'e la hatudu sira atitude ida ne'ebé ke nu'udar líder. Líder ne'e ita tenke hatene, halo buat ruma tenke hatudu ita sentidu responsabilidade ba ida-ne'e. Mas agora nia halai tiha. Agora halai tiha agora. Agora imi, señora Madalena Hazan, nia ne'e kumpre hela prosesu sira-ne'e to'o agora daudaun ne'e hein hela desizaun finál husi Tribunál Rekursu. Agora, señora Emília Pires la, nia prosesu mak paradu. Tanba ita labele julga ema sein prezensa ema ne'e. In absentia ne'e labele. Julgamentu ba sira ne'e tenke arguidu ne'e tenke marka prezensa. Agora nia halai tiha nia prosesu paradu. Agora prosesu paradu. Derrepente. Derrepente ne'e ita fó fali indultu, entaun ita ba juís boot fali ne'e ka. Prezidente, agora Prezidente da Repúblika mak nu'udar juís supremu da magistratura ka? Sin, agora be, sira prosesu indultu mós be la'o tiha ona, i prezidente fó tiha ona indultu. Tuir loloos ne'e ne'e, indultu ne'ebé merese ba iha be figura na'in-rua ne'e ne'e, tenke sentensa tinan hira? Karik atu Lae, kuandu ko'alia indultu, buat na'in-rua, iha indultu ho komutasaun pena. Indultu ne'e dehan hanesan be perdua. Ne'e bele sentensa ne'e lakon hotu. Bebas. Nia be. Agora, komutasaun pena ne'e, hanesan ita redús sentensa. Lae, tuir lei ida uluk ne'e, prezidente iha direitu ida-ne'e, prezidente ezerse direitu ida-ne'e, iha loron boot espesiál de'it, loron boot ne'ebé ke iha estadu 20 de maio ho 28 de novembru. Agora ne'e sai dia 14 de dezembru, loron saida. Loron saida. Jadi ida-ne'e, ita haree hanesan, prezidente hanesan halo sasán arbiru de'it. Prezidente halo sasán, ida-ne'e maka hanesan lamentavel tebes, tanba uluk, kuandu bainhira prezidente Lú-Olo iha ezerse hela nia knaar, kampaña, dehan, oh, ne'e viola Konstituisaun, agora dehan sira atu ba, sira hatuur fali orden konstitusionál. Será que ida-ne'e nu'udar orden konstitusionál ida? Konstitusionál ida hanesan ne'e. Kuandu orden konstitusionál ita tenke respeita órgaun sira hotu ne'e, ita labele hanesan tanba de'it ema frakeza husi juís sira, be depois ita halo sasán, ita ba fali podér juís sira. Labele ka? Ida-ne'e ita bele konsidera hanesan be favoritizmu, Sin, se atu, mas ha'u indultu ne'e ita presiza duni. Indultu presiza. Tuir lei ida uluk ne'e, ema ne'ebé kritériu atu fó indultu ne'e. Agora daudaun lei ida agora ne'e, kritériu mós halakon tiha hotu. Ida-ne'e mak parlamentu ida-ne'e mós neon la iha. Neon la iha tiha de'it. Parlamentu ida aprova lei ne'e ne'e, hasai tiha kritériu. Uluk ne'e ne'e kritériu. Ema ruma, ita tenke komprende funsaun julgamentu, funsaun reabilitasaun iha sentru prizionais ne'e ne'e, ninia funsaun saida? Ninia funsaun ne'e atu hadi'a ema nia komportamentu, atu fila fali ba sosiedade, atu moris ho trankuilidade. Ida-ne'e tenke komprende. Jadi, tribunál iha nasaun ida eziste tanba atu hadi'a ema nia komportamentu. Komportamentu. Agora, tuir lei ida uluk ne'e, ema ruma ne'ebé mak sira rekluzus ruma, rekluzus ne'e, bahasa Indonesia narapidana. Rekluzus, narapidana katak ema ne'ebé mak hetan ona sentensa, kumpre hela sentensa. Nia bele iha direitu atu hetan indultu ka komutasaun pena, indultu ne'e hanesan perdua, perdua depois komutasaun pena hanesan redús. Bainhira nia kumpre ona sentensa, kumpre ona pena ne'e, um terço, satu per tiga. Satu per tiga husi hukuman. Por ezemplu, se ha'u hetan pena prizaun ida tinan 9, kastigu tinan 9, ha'u kumpre tinan 3, ha'u iha direitu atu be husu indultu ka, maibé ha'u-nia direitu ne'e depois sei avalia. Sé mak avalia, husi sentru, servisu prizionais sira sei avalia, sira tinan-tinan, sira iha avaliasaun ba komportamentu rekluzu sira-ne'e hotu. Rekluzu, ema ne'ebé mak komportamentu di'ak, saida, saida. Bele rekomenda atu hetan, saida, indultu ne'e. Agora ida-ne'e, ba Emília Pires, sama-sama ita tenke, ema ne'e seidauk kumpre prosesu iha ne'ebá. Se karik ita dehan hanesan ne'e, ema ruma, ita dehan, ne'e ita atu analogikan hanesan, por ezemplu, ema ruma, nia la hatene buat ida, bá eskola. Eskola seidauk hotu nia fó lulus tiha. Ne'e hanesan agora daudaun ne'e. Nia la tama eskola ida. Nia la tama prosesu be, iha aprendizajen, aprendizajen iha servisu prisionais ida. La tama, derrepente nia lulus tiha ona. Será que ida-ne'e justu? Será que ida-ne'e mós loos atu ita asegura katak bainhira ema ne'e mai asume fali moris hanesan baibain iha sosiedade, nia sei la komete fali, sei la halo hanesan? Será que ida-ne'e justu? Jadi ida-ne'e, Estadu ne'e eziste tanba atu asegura ida-ne'e. Asegura oinsá ita moris iha ita nasaun ne'e tenke iha trankuilidade, tenke respeita malu, labele hanesan be halo sasán arbiru. Kuandu bainhira ita-nia komportamentu la di'ak, ne'e mak ita halo prosesu, tama ba julgamentu, haruka ba prizionais ida-ne'e. Ne'e funsaun, Estadu funsiona hanesan ne'e. Estadu funsiona hanesan ne'e. Labele fali ema ruma, nia hanesan iha lei nia leten, nia mak hanesan Maromak tiha de'it, nia halo konforme nia hakarak, i depois labele iha korresaun ba ninia komportamentu. Ida-ne'e sala. Sala. Ida-ne'e buat ida ke la loos. Agora terlanjur tiha ona. Tenke halo tan saida? Agora terlanjur tiha ona, desizaun tuir prinsípiu legál, ne'e desizaun labele muda. Desizaun loos ona. Ha'u seidauk lee di'ak, mas agora iha lei, lei ida foun ne'e mós temi kona-ba revogasaun. Revogasaun, artigu 10 temi revogasaun, mas ha'u la hatene, mas será que revogasaun kuandu bainhira, será? Dekretu prezidensiál ne'e hanesan la bazeia ba buat ruma ne'ebé ke sala, iha posibilidade revogasaun ne'e. Maibé mai ha'u la'ós problema ba Emília Pires de'it. Mai ha'u la'ós problema Emília Pires de'it. Ita tenke hadi'a sistema oinsá konsesaun de indultu, konsesaun fó indultu no komutasaun pena ba ita-nia rai. Ita presiza duni tanba ema rekluzu sira, ema sira dadu iha prizaun ne'e barak ke merese prezidente fó indultu. Sira kumpre ona sira-nia pena un tersu liu ona, sira-nia komportamentu komesa muda ona, muda ona. Sira merese hetan indultu. Enkuantu Emília Pires la kumpre, dezobediente, moris badiu hela iha, ha'u liafuan ne'e kasar, mas tenke hatene, hahalok ida-ne'e, sira hakanek ita-nia sentidu justisa be sidadaun nian. Nia moris badiu hela iha Portugal ne'ebá. Depois finje tun, finje sai, dehan la hetan. Hanesan la hetan, hanesan se prezidente bele fó, horibainhira dehan haruka embaixadora ba buka mós la hetan. Jadi indultu ne'e ita presiza. Ema dadu sira barak iha kadeia ne'ebá ne'e, iha Becora, iha Gleno, iha Suai, presiza atu hetan indultu no komutasaun pena tanba ema nia família barak hein hela sira atu bele sira fila fali mai ba ne'e. Jadi indultu ne'e ita presiza. Agora, ita, sena mak ita ba oin ba, sira, ita presiza hadi'a, altera lei ida-ne'e. Lei ida-ne'e mak viola Konstituisaun. Presiza altera. Lei foun ne'e? Lei foun ne'e mak viola Konstituisaun. Tanba lei foun ne'e hasai fali kompeténsia tribunál ne'e, fó fali ba prezidente. Ida-ne'e sala. Agora konteúdu husi lei foun ne'e saida, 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 ida mak ohin ne'ebé? Ida mak ne'e, ida kritériu la iha tiha de'it. Kritériu la iha tiha de'it. Segundu, prezidente bele fó indultu ne'e ba ema ruma ne'ebé ke hanesan deskonfia de'it halo korrupsaun. Ita deskonfia ka sira, ita tenke, ita fatin iha tribunál ne'e maka atu averigua ka, atu membuktikan katak ha'u loos ka sala. Ne'e fatin iha tribunál, la'ós fatin iha prezidente. Fatin la'ós iha prezidente. Fatin iha tribunál, tanba ita, iha ne'ebá mak servisu profisionál sira-ne'e, atu molok ita deside ema ruma sala ka loos ne'e, iha ne'ebá iha hetan oportunidade ne'ebé ke hanesan, tanba iha prinsípiu direitus umanus, tenke ema hotu ne'ebé ke, sira tenke hetan prosesu julgamentu ne'ebé ke justu. Iha prosesu julgamentu ne'ebé ke justu, tenke kaer metin prinsípiu prezunsaun inosénsia. Ha'u, ita-boot dun ha'u dehan ha'u korruptór. Ha'u iha direitu atu membuktikan, atu aprezenta provas katak ha'u la sala. Agora, oportunidade ida-ne'e bele akontese, ne'e? Só bele akontese iha tribunál. Só bele akontese iha tribunál, la'ós bele akontese iha Palásiu Prezidente. Labele. Ne'e sala ona, ne'e ita viola Konstituisaun. Hasai fali kompeténsia tribunál, mai fali prezidente. Sin. Ita ko'alia kona-ba nafatin ba lei foun ninian. Agora, sé mak inisia lei ida-ne'e? I depois Inisia lei ida-ne'e, ita hatene ne'e mai husi bankada CNRT. Tanba ida-ne'e, tanba sira, Ha'u la dehan, mas ha'u hanoin tanba depois, ida-ne'e test case de'it. Mas depois tuirmai prezidente sei fó indultu ba ema sira korruptór sira seluk. Ida-ne'e dezastre ba ita-nia demokrasia. Tanba agora ne'e, inimigu boot ba Estadu Direitu Demokrátiku ne'e mak korruptór sira-ne'e. Abuzu do poder ne'e termasuk ida agora daudaun parlamentu sira deside subsídiu ba sira-nia an, ne'e korrupsaun, abuzu do poder. Iha Kódigu Penál hakerek, ne'e korrupsaun ida. Korrupsaun, abuzu do poder, deside ba ita-nia an rasik ne'e, ne'e korrupsaun. Nah, intensaun ne'e, boboot na'in hira ne'ebé maka hanesan agora tama iha lista korrupsaun ne'e atu fó indultu hotu. Ida-ne'e ita sai ona estadu de, será, ditadura ona. Ita demokrasia la la'o ona, demokrasia la iha ona. Ita bele dehan katak ho lei ne'ebé sira kria no mós sira aprova, hanesan parte ida atu proteje sira-nia an. Sin, parte ida la'ós proteje sira-nia an de'it, mas proteje korruptór sira. Proteje korruptór sira. Dan ita-nia dezastre boot ba ita-nia demokrasia, dezastre boot ba ita-nia korruptór mak. Orsida ita la'ós Estadu do Direitu, maibé Estadu kleptokrasia ona. Estadu de Direitu ne'e Estadu ne'ebé ke povu mak ukun. Kuandu Estadu kleptokrasia ne'e na'ok-teen sira mak ukun. Na'ok-teen sira mak ukun. Kleptokrasia ne'e na'ok-teen sira mak ukun. Ne'e orsida ne'e dezastre boot. Ita tenke salva ida-ne'e. Ne'e duni iha Konstituisaun prevee katak iha órgaun hira, inklui Parlamentu Nasionál, membru Parlamentu Nasionál sira mós bele halo pedidu ba, sira Supremo Tribunal da Justiça, ka iha ne'e Tribunál Rekursu, ne'ebé ke ezerse hela nia knaar, atu haree inkonstitusionalidade ba lei ida-ne'e. Para hodi depois bele anula tiha lei ida-ne'e. Tanba se lae, lei ida-ne'e sei lori korruptór sira buras iha nasaun ne'e. Ita-nia rekomendasaun? Rekomendasaun husu ba parlamentu balu sei iha neon, sei iha neon, sei iha vizaun Estadu, prokuradór rasik, no provedór, tanba ne'e Konstituisaun fó kompeténsia ne'e ba sira, atu halo pedidu ba Tribunál Rekursu atu husu, atu haree inkonstitusionalidade ba lei ida-ne'e. Tanba ne'e la'ós kestaun Emília Pires. Ne'e la'ós kestaun Emília Pires. Dala ruma prezidente hanesan nia esplika nia razaun pesoál, privadu, mas agora ke nia koñese Emília Pires nia família desde uluk to'o agora. Mas problema maka ne'e Prezidente da Repúblika, la'ós prezidente família nian, prezidente povu nian. Tenke, prezidente nia atitude, prezidente nia hahalok ne'e tenke refleta sentimentu povu tomak. Povu tomak. Povu ne'ebé ke hili nia. Povu ne'ebé ke hili nia. Tenke reflete ne'e, senti, inklui ema sira ne'ebé ke dadu reprizaun ne'ebá. Tenke hanoin katak ema dadu reprizaun ne'e mós eleisaun ne'e. Emília Pires foin daudauk la tuir eleisaun. Tenke komprende ne'e, valoriza ema ne'ebé mak fó votu hodi ita-boot sai prezidente. Tenke komprende, tenke valoriza sira. Ema ne'e, ema barak fó votu, ema arrepende tebes prezidente nia atitude ne'e, inklui mós prezidente atribui be medalla arbiru de'it ne'e ba ema sira. Ne'e mós, ne'e la loos. Deskulpa, tenke ko'alia ne'e, mas ita-nia Estadu iha situasaun perigu nia laran. Ita-nia Estadu, Banku Mundiál sira dehan ona ita-nia Estadu nia, será, nia destinu ne'e bele termina lalais de'it, kuandu bainhira fundu la iha. Fundu la iha, mas depois agora, ho atitude sira hanesan ne'e, atitude imprudente, la bijaksana, imprudente sira hanesan ne'e, ne'e semakin halai, halo ita-nia Estadu namdoras, namdoras liután monu ba buat ida ema dehan fiscal cliff ne'e. Fiscal jurang fiskál ita sei to'o karik la to'o tinan 10, ita la iha osan ona. Tanba osan ne'e buras husi korruptór sira. Sin. Sin, ha'u konkorda hanesan ohin dehan be se lei foun ida ne'e la halo revizaun, maka situasaun ne'ebé hanesan ba indultu ba Emília Pires mós sei bele akontese tan iha futuru. Sei bele akontese, iha ministru hira ke sira mós tama iha lista ba be nu'udar korruptór sira-ne'e, sira mós karik sei hetan hotu indultu hotu. Mas ida-ne'e violasaun grave ba Konstituisaun. Entaun prezidente sai fali hanesan juís boot iha ne'e. Juís boot. Prezidente la'ós juís. Prezidente tuir artigu 74, nia nu'udar garantór. Garantór ba funsionamentu normál instituisaun demokrátiku. Ne'ebé nia atu garante, la'ós nia maka atu bá hadau fali. Nia bá hadau fali. Sin. Ita-nia be mensajen, ka ita-nia sujestaun ba ita-nia xefe Estadu. Atu iha futuru bele be tetu didi'ak, sukat didi'ak, molok fó indultu ba prizioneiru ida. Ya, prezidente Se nu'udar aman nasaun, favór labele halo diskriminasaun ba oan sira. Ema, se ita hotu ne'e oan, oan sira ne'ebé mak hanesan prizioneiru sira-ne'e, iha prizaun ne'ebé, iha Becora, prizaun Gleno, prizaun Suai, sira barak loos ke dezeja tebes atu prezidente bele fó indultu mós ba sira, tanba sira barak ke kumpre ona pena, um terço balu, metade da pena kumpre tiha ona. To'o agora seidauk hetan liberdade. Iha prizaun laran ne'e la'ós de'it ema sira ne'ebé mak hanesan rekluzu ona. Ema sira-ne'e prizaun preventiva. Prizaun preventiva ne'e seidauk hetan julgamentu. Ema ne'e tuir loos ita labele tahan. Ne'e mós balu abandonadu hela iha prizaun laran tanba advogadu sira la bá tau matan. Advogadu sira-ne'e presiza tebes atu prezidente bá haree sira. Sente sira-nia sentimentu. La'ós halo ema ida de'it, ema ida de'it. Tanba prezidente ne'e prezidente ba povu Timor-Leste. La'ós prezidente ba família balu de'it. Ida-ne'e mak ha'u hakarak dehan, mana. Oke. Obrigada. Ya. I dala ida tan obrigada partilla ona informasaun sobre kestaun indultu husi Prezidente Repúblika ba iha governante na'in-rua ne'e. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Bainaka Espesiál. Iha hanesan ohin esplika ona katak indultu Prezidente Repúblika nia iha direitu prerrogativu hodi bele fó indultu ba sé de'it, prizioneiru sé de'it, inklui mós ba governante sira. Maibé, hanesan xefe Estadu nia mós tenke tetu didi'ak molok fó indultu ba ema ruma, ba prizioneiru ruma, i liuliu ba kazu ne'ebé envolve husi eis-membru governante sira. Tanba ho prosesu indultu, desizaun indultu ne'ebé ita-nia xefe Estadu fó, foin lalais ba iha eis-ministra Finansas Emília Pires, ida-ne'e hanesan bahasa Indonesia dehan hanesan pukulan ida ba iha ita-nia públiku, ba ita-nia povu, tanba ema hotu akompaña katak señora ka kondenada Emília Pires durante ne'e la koopera ho sistema justisa ne'ebé la'o iha rai-laran. Tanba ida-ne'e, ita fiar katak ho situasaun, desizaun ne'ebé foti tiha ona, ba oin labele akontese tan. Tanba se situasaun ida-ne'e akontese, maka korruptór sira, kazu korrupsaun kontinua buras iha rai doben Timor-Leste, no dezenvolvimentu rai ida-ne'e sei la la'o, no povu kontinua moris iha situasaun ida ne'ebé mais piór. Hamutuk ho ha'u, Lita Zeboleta, ho ekipa ne'ebé servisu, ami hato'o obrigada wa'in. Obrigadu. Obrigadu, maun.